pour pouvoir vous amener a entrare à entrer nella dimensione dans la dimension di amare Gesù, d'aimer Jésus, di seguirlo. de le suivre. Queste ultime domeniche Ces derniers dimanches e soprattutto settimana scorsa et surtout la semaine dernière, ho dato come titolo j'ai donné comme titre non lamentate qu'il ne faut pas se lamenter, ma preghi, mais prie. e ho dato degli Et esempi. j'ai donné des exemples, Avevo dato l'esempio degli amici di Daniele l'exemple des amis de Daniel buttati nella qui fossa avaient été jetés dans la fosse. e il re Nebuchadnezzar Le roi Nebuchadnezzar, la mattina dopo averli le buttato lendemain matin, après les avoir jetés nella fornace dans la fournaise ardente, ha detto: il a dit, ma abbiamo buttati dentro tre on a jeté persone 3 legate, personnes liées. ma io vedo 4 Et moi, persone je vois à libere, l'intérieur 4 che si personnes libres muovono. qui bougent. Eppure Alors, il quarto le 4e assomiglia ressemble a un figlio di à Dio. un fils de Dieu. E io ho tenuto a precisare: Et j'ai tenu à préciser, non hanno pregato quando li buttavano nella fossa, ils n'ont pas prié, ils n'ont pas, non hanno iniziato di ils pregare n'ont pas quando li buttavano nella commencé à fornace, prier quand on les a jetés dans la fournaise. ma pregavano già, Ils priaient pregavano avant, sempre ils priaient e toujours. erano noti Et on les connaissait come ragazzi che comme des jeunes pregavano. hommes qui priaient. Se sei donna o Si j'ai une uomo femme di ou homme preghiera, de prière, quando arriva l'afflizione, quand l'affliction arrive, l'afflizione ti trova l'affliction con se Gesù retrouve avec Jésus. e Gesù Et Jésus ha la soluzione a la di tutto. solution de tout. Gesù, Jésus, figlio di Dio. Fils de Dieu. Gesù, Jésus, Dio. Dieu. Amen. Amen. L'Apostolo Giacomo, L'apôtre Jacques, a capitolo 5, au chapitre 5, anche lui l'ha detto, lui aussi l'a dit, verso 13, au verset 13, se uno soffra afflizione, si quelqu'un souffre dans l'affliction, preghi. qu'il prie. Il nostro problema Notre problème, è non riusciamo a c'est vincere il qu'on ne mondo. réussit pas pour lequel on ne réussit pas à gagner le monde. Uno, Premièrement, perché noi non parce qu'on preghiamo. ne prie pas. Due, 2, noi non crediamo. on ne croit pas. Se tu credi Si tu crois e preghi, et tu pries, Milano, Milan, Pavia, Pavia, la Costa d'Avorio, la Côte d'Ivoire, Benin, le Bénin, Cameroun, le Cameroun sapranno chi tu sei. sauront qui tu es. Il Gabon Le Gabon saprà chi tu saura sei. qui tu es. In Sicilia, En in Sicile, Calabria, en Calabrie, in tutti i quartieri di Milano, en tous les quartiers de Milan, sapranno chi ils tu sauront sei. qui tu es. Ma il problema Mais le problème, è che facciamo c'est que ce qu'on fait in piedi un giorno con un Gesù, jour avec Jésus, l'altro giorno le lendemain, abbandoniamo on Gesù abandonne Jésus per seguire i nostri pour amici suivre nos amis. e ancora Et encore, non è che facciamo un passo verso c'est pas qu'on Gesù fait un pas vers Jésus e un passo lontano da et un Gesù. pas loin de Jésus. Quello che il diavolo ci fa fare, La chose que le diable nous fait quando faire, abbiamo fatto un passo quand on per a Gesù, fait un pas vers Jésus, ci fa fare 2 te passi fait faire 2 pas lontano da Gesù, loin de Jésus. in modo tale De che manière que facciamo fatica dopo après on a des difficultés a raggiungere pour Gesù. rejoindre encore Jésus. Quando predicavo tanto, Quand je prêchais beaucoup, io lo chiamavo il tango j'appelais spirituale, ça le tango perché spirituel. quando ero Parce que giovane, quand j'étais jeune, ero et all'università, j'étais à l'université, volevo imparare a je voulais ballare, apprendre à danser. compravo le cassette Donc j'achetais les cassettes dove si insegnava il où ballare apprenait à danser. e sulla cassetta del Et tango dans la cassette du la tango, prima lezione la première leçon, era un passo davanti c'était un pas en avant e 2 passi et 2 pas dietro. en arrière. È quello che succede in Et c'est chiesa. ce qui se passe à l'église. Tutti ballano Tout le monde danse il tango le tango spirituale spirituel. e così scappano sempre Et di c'est comme più ça qu'il fuit toujours plus verso Gesù. de Jésus. Avevo preso un altro esempio J'avais settimana pris un autre scorsa exemple la semaine dernière dell'Apostolo Paolo e Silas in prigione. de l'apôtre Paul et Silas en prison. Era Atti d'Apostoli, C'était capitolo Actes des 16. Apôtres, chapitre Li hanno 16. messi in On les a mis prigione. en prison. Non si sono Ils ne se lamentati, sont pas lamentés. hanno Ils ont pregato, prié. Ils cantato. ont chanté. Anche gli altri prigionieri Même les autres chiedevano, prisonniers se demandaient. ma quelli là non sono Mais normali? ceux-là, ils ne sont pas normaux. Sono qui dentro Ils sont chiusi ici eppure enfermés. cantano gli inni. Alors ils chantent des hymnes. E la Bibbia Et dice, la Bible dit, mentre cantavano,
Pendant qu'il mentre chantait, pregavano, pendant qu'il verso priait, 25-26, verset 25, la terra ha la tremato. terre a tremblé. La terra ha tremato anche ieri. La terre a tremblé même hier. Ma tante persone la terra ha tremato, la terra ha On tremato. dit la terre Ma a non tremblé, sanno ça a cosa tremblé. Dio voleva Mais ils fare. savent pas ce que Dieu Non so voulait faire. cosa Dio ha Je fatto. ne sais pas ce que Dieu Io a so fait, mais je che sais non que succede niente per rien niente. se passe au hasard. Io so che Dio aveva Je qualche sais que Dieu operazione da avait fare quelque opération e à che faire. l'operazione è stata fatta. Ça Alleluia. a été fait. Amen. Amen. Perciò non lamentate. Donc, ne lamentez-vous pas. Preghi. Priez. Era domenica 12. Ça, c'était dimanche 12. Domenica 5. Dimanche 5. Ho detto una cosa che so che avete J'ai dimenticato. dit une chose que je suis sûre que vous avez oubliée. Ho detto i 5 Les 5 elementi éléments che qui accompagnano accompagnent l'elevazione. l'élévation. Quando Dio ti vuole far Quand Dieu uscire veut te faire sortir dalla schiavitù, de l'esclavage, quando Dio ti vuole far uscire quand Dieu dall'Egitto, veut te faire sortir de quando Dio ti l'Égypte, vuole mettere in una certa quand Dieu veut te posizione, mettre dans une certaine ci sono position, 5 elementi il y a che devono 5 accompagnare la tua éléments qui vita. vont accompagner ta vie. E il primo Le elemento, premier élément, avevo detto che era la c'était la pazienza, patience. perché Dio ci Parce ama, que Dieu nous aime. Dio ci ama. Dieu nous E aime. avevo citato in partenza di questo discorso Geremia 29, Jérémie 29, verso 11 verset e 11. in poi. Perché Dio ha progetti di pace Parce per que noi. Dieu a pour nous Perché des vuole dare a projets tutti noi un il veut futuro e donner una à speranza. nous tous un futur, Dio un vuole espoir. vederci Dieu su. veut nous voir élever. I tuoi peccati Ton péché o la vita di cui ti hanno trascinato ieri non conta se tu segui Gesù. L'Apostolo Paolo è stato peggio di noi. Ha dato ordine di ammazzare. Ha ammazzato lui stesso. Lui-même tué. Eppure Alors, ha incontrato Gesù. il a rencontré Jésus. Se tu incontri Tu Gesù, rencontres Jésus. ma se tu l'hai davvero Et tu incontrato, l'as vraiment rencontré. non puoi rimanere lo tu stesso. rester le même. Dopo l'incontro con Gesù, Après la rencontre avec è Jésus, passato al servizio. il est passé au service. Quando tu incontri Quand tu Gesù, rencontres Jésus, non c'è bisogno di il n'y a pas evangelizzarti. besoin Non c'è bisogno che i pastori ti raccontano tante Le cose. pasteur raconte beaucoup de C'è choses. qualcosa che Il y succede a in quelque te. chose qui se passe Se en niente è toi. ancora successo in Si te, rien ne s'est passé en toi, preghi. il faut prier. Può darsi che c'è ancora sull'impresa degli Peut-être tu es stregoni. encore sur l'ampleur des démons. Perché? Nella vita Parce que dans la vie, ci sono due cose, il y a deux choses. non tre. Il n'y a pas trois. Al rondò, Au rond-point, ai semafori, au feu, ci sono tre. il y a trois feux. Il verde, Le vert, il giallo le jaune e il rosso. et le rouge. Nelle cose di Dio Dans les choses de Dieu, c'è il il y a verde le vert e c'è il et il y rosso. a le rouge. Non c'è il Il giallo. n'y a pas de jaune. O tu sei con Ou Gesù, tu es avec Jésus, o tu sei convertito, ou tu es o tu converti, sei ou ravveduto, tu es repenti, o tu sei ou tu nel es rosso, du côté rouge, gestito ancora encore géré da par Satana Satan e i suoi amici. et ses amis. Quello che conta, La chose qui compte, o quello che è ou importante, la chose qui est o quello importante, che non è ou qui importante, n'est pas important, non è la tua presenza in chiesa, c'est pas ta présence à l'église, è dove è tuo mais cuore. c'est où est ton cœur.